Puilao jotono sari kaham te tipra hani joto okra chakra rokno khulumung yapharo angno ni buskango ma phaimani hinke kaisa sumo toise buska noroni buskango video tubi ma phayo ang sungna musungmani ke obono sini tipra mothani ojama hanjaknai rok tipra motha khainai tipra sarok norok ni nahar mung tamo abo sang sungna musung norok saboni bagai choba khai tipra sa thansa hanai je norok motha khawai tongmani o tipra sa thansa o sabono tei thansa saboni bagai ba thansa nora asuna tipra dofano phioknai tipra sani bagai choba khainai hingka ke tini tangi tipra sani bis sakawana noro attack khainani nang sini Rabindra MDC ang nono sungani musungo nungni ni tipra mothawa tongtutui tipra mothawa jepuru Lok Sabha MPC to Chhattisgarh ni khoroksa Bwroi Prodot Kisuni Bibi Kriti Singh Devi tini bini ST card kerino ST card snamui tipra sani sito bono achuk MPC to basar phaimani oboni bagai khenaro complain krui orwa kwbangma tipra mothani leader hunjaknai rok sakno krung ni gosinai rok norok nijini ST sito khoroksa MP basai man khamu bala African rok tangi siringke khorangti sayawai tong tini PK madam jepro dofani bagai kok sawo apro hunkeno lupe ke madam ni uklogo kok khamya silchanani nang oboda norok ni solution ni lama oboda tipra sani jingjani yakangnani lama tini ni tipra motha khai tongtutui tipra mothawo joto jingjal ajai mano nung guri uida naikha nung bijida khai naikha tini Bwroi kelankari o klainai rang rino hamjaknai post position o hamjaknai lubi papisto Rabindra MDC nungde PK madam ni asuk thayo thangai PK madam ni jagao thangai visit khainani nang lachia danu nukhana bole post position o hamjaknai borok khorokjani maikhlaino segui janani bagai toyar ngai tongkha ko Rabindra MDC nini jagao nung soike samung tangra di nung tangi tei kaisa kubuni jagao thangai samung aro thangai nung social media o nukjagai kwbangma kok khamya khukhaina silchanani nangkhaba oboda norok ni thansa omo haikeda norok tipra sano yok samaranani hinai jabak khlai tebo nukjago chini khoroksa bukhuk Manihar bobo haino thik Rabindra MDC haino nijini sakno borom rona Rwngya nini sakno nung borom khaikese nini sakno nung hamjakhese tei khoroksano nung hamjagai jajagai mannai nung tini Bwroi ngui Bwroi ni sakao hamya kok saka mane nung saksak no sajagai tongmani klayu nung saksak no samani klayu abo nung khoroksa Bwroi ngui khoroksa chalani bihik ngui nung kathar kubio basai tongmankha nini background no naikha hingke belai lasima singcha nung tini mic buskango phai PK madam no hamya sanai sabo PK madam je choba khlai tongmani PK madam je samung tangai tongmani obo nini tamo birut nung tamo ongja nini tamo onnai PK madam kha sara Tripurani 12 লক্ষ tipra sano thinangni bagui talangai thanani bagui se choba khayo norok tipra motha khainai ojama hanjaknai rok norok sak no bohok opungnani rang puisa pocket o hapnani ang khoroksa takhuk ani bukhuk mono chakri kaisa ri manani obosimi sin norok naitugo norok sara Tripurani tipra sarok ni bagai choba khaimani krui
ereng ereng sawi ereng ereng kok bai khlai tipra sangrono hoirani taklai baidi jotono saimano tabuk tipra hastebo kebo buka krikha kaham hamya siwinana ni rengkha sini miss pk madam je choba khayo o choba angkha sini thinang ni bagui sing nijini hawa tongtoi tamni boibai suson sason khaijagi tongnani nang tamni buni gulam oisanani nang tipra mothani NDC AMCM montri ada montri hanjaknai rok hingke nijini pocket pungnani bagui si samung khlaio nijini pocket pungna bagui simi si borok choba khayo tipra sa tipra dofani bagui choba khaimani kri tini tipra sa tipra dofani bagui choba khaimani tongkha hingke nijini sakni borokno kebengui kasui butok khlaigla khamu অত্যাচার খালাইগলা খামু নং বনি দফা বাই বুজাগৈ তকজাগৈ বথাজাগৈ তংমানি গে জাস্টিং নাইমানি গरै খরাংতি সামানি गरै निजिनि सागनि बरकनो दफानि सामु खायनाय दफानि जातिना हंकेले नरक बथानानि बागै चेष्टा नावो पिके मेदाम का ओ त्रिपुरा राज्यआव यारं सुरजाक केबो बनो फुइसावै खितारि रहरि मानिया बिनि बिसिंतनो ओ त्रिपुरा राज्य सालजाति खगजाकनाय पुसिखा रविन्द्र MDC तै मनिहार नरक त्रिपुरा हानि त्रिपुरा सांगै त्रिपुरा सानो अराय बराय तातलां जासिदि नरकनि तंमुं नरकनि जे सामुं अब थिनांनि बागैया साकसानि फायदानि बागैसो नरक सामुं तांगो